Ой, зӕрхорз. Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ фӕдзурӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардыл. Иу мин фыстӕг ӕмӕ курдиат ӕрвылаз райсынц хъӕуккаг цӕрджытӕй адӕмы барты хъахъхъӕнӕг ӕххӕстбарджынтӕ нӕ бӕстӕйы алы регионты. Кӕд хъӕуты царды сындӕггай цыдӕртӕ хорзырдӕм ивын райдыдта, уӕддӕр ма дзы бакусинаг хъуыддӕгтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр. Уӕлдайдӕр та дӕрддзӕф бынӕтты. Хъӕуккӕгты бартыл ныхас кӕндзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Ныртӕккӕ та уал не ргом аздахдзыстӕм, районты чи цӕры, уыдонӕн алывӕрсыг медицинон лӕггӕдтӕ бакӕнынӕн нӕ республикӕйы цас цӕттӕ сты, уымӕ. Цӕугӕ медицинон фелсырон пунктты куыстыл дзурдзыстӕм нӕ программӕйы. Кусдзӕни нӕм комкоммӕ бастдзинады телефон, кӕд уӕ искӕмӕ цавӕрдӕр хъуыдытӕ йе фарстытӕ сывзӕра, уӕд сӕ уӕ бон раттын уыдзӕн Эфиры рӕстӕг 72 дыууын аст 86 у не студийы телефон. Фембӕлдзыстӕм цалдӕр уысмы фӕстӕ. Хи ӕнӕниздзинадмӕ хъус дарын абон ӕнӕмӕнг хъӕуы. Фӕлӕ хатт хъӕуккаг адӕймаджы йӕхимӕ нал равдӕлы. Стӕй хъӕуӕй районы йе Дзӕуджыхъӕуы дохтыртӕм ацӕуын зивӕг фӕкӕны. Кӕм йӕ кӕмӕй фосӕй нӕ равдӕлы, кӕм цӕхӕрадонӕй, кӕм цоты, хӕдзары куыстытӕ ӕмӕ ӕндӕр хабӕрттӕй. Ноджы ма хъӕуы фелсырон пункт куы нӕ уа, уӕд хъуыддаг бынтон ӕвзӕр. Бӕрӕггӕнӕнтӕ куыд ӕвдисынц, афтӕмӕй хъӕууон цӕрджытӕ иугӕндзон низтӕй арӕхдӕр фӕхъӕрзынц. Ӕмӕ цӕмӕй низ йӕ цӕфыл бӕрӕггонд ӕрцӕуа, уый тыххӕй хъӕутӕм ӕрвитын райдыдтой цӕугӕ фелсырон пункттӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕрмагонд машинӕтӕ фӕзындысты 2025 азы. Сӕ фӕрцы ӕрмӕст ацы аз се нӕниздзинад сбӕрӕг кодтой 17 000 адӕймаджы. Ахӕм медицинон автобустӕ кусынц алы районы дӕр. Цӕлхытыл кусӕг поликлиникӕтыл ӕрдзурыны тыххӕй нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Ӕрыдоны районы рынчындоны сӕйраг дохтыр Хаситы Илонӕйы. Илона, дӕ изӕр хорз. Телевизормӕ кӕсджытӕм ма иу хатт зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, кӕд уӕм цавӕрдӕр фарстытӕ, хъуыдытӕ сӕвзӕра, уӕд уӕ бон ӕрбадзурын уыдзӕн нӕ студийы телефонмӕ, кусы сымах тыххӕй, 82 28 68 сты йӕ номыртӕ. Илона, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕмбарӕм ӕй, мӕнӕ ацы проект мӕнӕ Уӕрӕсейы центрон горӕтӕй кӕнӕ та районӕй, зӕгъӕм, дард хъӕутӕм куы цӕуай, уӕд ӕм дыууӕ цалдӕр боны цӕуын дӕр бахъӕудзӕн ӕмӕ сӕм нӕ бахӕццӕ уыдзынӕ. Ӕмӕ ма уым Херасы фелсырон пунктты куыст тынг ахсджиаг ӕмӕ тынг хъӕуы. Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, Ирыстоны хъӕуты та цас ахсджиаг у Херасы проект? Цӕмӕй хъӕутӕм цӕуой фелсырон пункттӕ ӕмӕ медицинон. Люда, мӕнӕ дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕ хъӕуккаг адӕм уӕддӕр гыццыл ӕндӕрхуызон сты горӕтаг адӕмӕй. Кӕм сӕ цӕхӕрадонӕй нӕ февдӕлы, кӕм сӕ сӕ фосӕй нӕ февдӕлы. Ӕмӕ тынг ахсджиаг у Йосы медицинон комплекстӕ хъӕумӕ сӕхимӕ куы цӕуой ӕмӕ амбулаторийы цур куы вӕййынц, уӕд адӕмӕн дӕр ӕнцондӕр вӕййы. Уӕлдайдӕр та ма сӕм машинӕтӕй куы фӕласынц уырдӕм амбулаторимӕ, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймагӕн ӕнцондӕр вӕййы, хъӕууон цӕрӕг адӕймагӕн. Мэр цавӕрдӕр хатдзӕг бон скӕнын у, ӕмӕ уыцы фелсырон пункттӕ, медицинон комплекстӕ зилын куы райдыдтой хъӕуты, уӕд низтӕ фылдӕр иртасын райдыдтат бӕрӕг кӕнын? О, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махмӕ комплекстӕ нӕй, фӕлӕ нӕм ис дыууӕ машинӕйы. Передвижной флюорограф кӕй хонынц, уый ӕмӕ передвижной маммограф. Уыдон райстам дыууын фыццӕгӕм азы. Ӕмӕ йодермӕ кусӕм, алы бон дӕр цӕуынц хъӕутыл зилынц, алы бон дӕр цӕуынц, графиктӕ нӕм ис. Ӕмӕ графикмӕ гӕсгӕ цӕуынц Ӕрыдоны дӕр зилынц ӕмӕ зилынц хъӕутыл дӕр. Ер абон уыдысты Красногоры, зӕгъӕм, знон та уыдысты Нарты хъӕуы. Ӕмӕ семӕ ма вӕййы, ис нӕм профилактикӕйы отделени, ӕмӕ уыцы дохтыр дӕр семӕ ацӕуы, стӕй ма семӕ вӕййы сылгоймӕгтӕн дӕр, цӕмӕй фена, уый тыххӕй гинеколог дӕр семӕ вӕййы. Ирӕтты зӕгъыс, алы бон дӕр фӕцӕуынц, раст алы бон дӕр ма районы уал хъӕуы ис, цӕмӕй сыл алы Ӕхсӕз хъӕуы нӕм ис, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай Ӕрыдоны адӕмыл дӕр зилӕм. Ӕмӕ хъӕуты дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕмӕй абон, допустим, ды Красногоры 35 адӕймаджы ацыдысты флюорограф. Се ппӕтӕн нӕ вӕййы, цӕмӕй ёсы бон ацӕуой, гӕнӕ сын нӕ вӕййы уый. Ӕмӕ уый тыххӕй зилӕм, йодон уый тыххӕй сты, цӕмӕй адӕмӕн ӕнцондӕр уа ӕмӕ афойнадыл низтӕ бӕрӕг кӕнӕм йодон уый тыххӕй. Мыййаг, кӕцыдӕр ран бахъӕуы кӕнӕ та нӕуи хъӕутӕм куы фӕцӕут, уӕд цӕмӕй адӕмы мӕнӕ тыхласт кӕнат, абон ӕрбацӕудзӕни флюорограф, ӕмӕ хорзӕхӕй уӕхи сбӕрӕг кӕнут. Уӕдӕ адӕмӕн дӕр адӕм алыхуызон сты, ӕмӕ семӕ хъӕуы дзурын. цӕмӕй йӕм барой, что уый у уыдонӕн конд, цӕмӕй се нӕниздзинад афойнадыл бӕрӕг кӕнӕм ӕмӕ низтӕ, кӕцы низтӕ ис, рагацау сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ сдзӕбӕх кӕнӕн, йодон рабӕрӕг кӕнӕм йой тыххӕй. Цавӕрдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ уӕм и, дзырдӕн зӕгъӕм, афӕдзы рдӕгӕн, афӕдзмӕ Ермонайы цы машинӕты фӕрцы кӕй сбӕрӕг кодтат, уыцы низтӕй? Ис нӕм. Абоны бон Ӕрыдоны районы диспансеризацийы ацыдысты 5200 адӕймаджы. Уыдонӕй 2000 адӕймаджы ацыдысты хъӕуты цӕрджытӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон сты нӕ передвижной флюорограф ӕмӕ маммографы фӕрцы дӕр. Зӕгъӕм, абон цӕут, афтӕ зӕгъыс, абон Красногормӕ Абон Красногоры. Куыд ӕй сбӕрӕг кӕнут уыцы график, кӕд уӕ кӕдӕм ацӕуын хъӕуы, стӕй йӕ хъӕуккӕгтӕ куыд базонынц? Мӕйы размӕ скӕнӕм график, ӕмӕ нын вӕййы газетты дӕр, нӕ сайты дӕр вӕййы, хъӕуыхицӕуттимӕ кусӕм тынг ӕнувыд, нӕ районы сӕргълӕууӕгимӕ дӕр. Уыдонмӕ вӕййынц уыцы графиктӕ се ппӕтмӕ дӕр ӕмӕ нын тынг ӕххуыс кӕнынц. Кӕмдӕр ӕй подключать кӕнын фӕхъӕуы машинӕ ӕмӕ нын хъӕуыхицӕуттӕ тынг ӕххуыс кӕнынц. Мӕ мӕнӕ куыд зӕгъыс, цыдӕр адӕмтӕ вӕййы, ну, иуӕй-иу адӕмтӕ вӕййы, кӕй фӕхъӕуы гыццыл уӕддӕр фӕразмӕ кӕнын, цӕмӕй сбӕрӕг кӕна йе нӕниздзинад. Мӕнӕн хъӕуыхицӕуттӕ ӕххуыс кӕнынц уый тыххӕй. Тыххӕй цы ракӕнынц, да? Ӕнӕмӕнгӕй хъуыддаг у, зӕгъгӕ. Хорз. Илона, мах ма аныхас кодтам нӕ республикӕйы министрады, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министрады минӕвӕрттимӕ. Мо уыдонӕн дӕр уыцы фарста радтам. Демӕ ныртӕккӕ сӕрмагондӕй Ӕрыдоны районыл дзурӕм, фӕлӕ цыма нӕ уый та ӕмткӕй районты уыцы куыст куыд цӕуы, йемӕ ныртӕккӕ байхъусдзыстӕм чысыл ӕрмӕгмӕ. Нӕ уацхӕссӕг Ангелина Сороты Ацыди ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министрадмӕ ӕмӕ цалдӕр фарст радта уымы кусджытӕн. Табуафси. Нӕ республикӕйы цал цӕугӕ фелсырон пункты ис? Цӕгат Ирыстоны ис 12 цӕугӕ медицинон комплексы. Уыдонӕй 11 райстам 2021 азы поликлиникӕты куыстмӕ ногдзинӕдтӕ бахӕссыны программӕмӕ гӕсгӕ. Алы пункт дӕр йӕ куыст кӕны. Графикмӕ гӕсгӕ дард хъӕутӕм цӕуынц. Какие дард хъӕуты цӕрджытӕ арӕхдӕр цавӕр медицинон лӕггӕдтӕ бахъӕуынц? Алы районмӕ дӕр цӕуӕм, цӕрджытӕн скӕнынц рентгенографи, сылгоймӕгтӕн маммографи. Фӕстаг лӕггад домӕнтӕм гӕсгӕ фӕхъӕуы афӕдз иу хатт кӕнын. Хъӕуы цӕрджытӕм дӕр иннӕты хуызӕн арӕхдӕр разыны зӕрдӕйы низтӕй онкологи. Ацы низтӕ тынг карз сты, уымӕ гӕсгӕ нӕ хӕс у диспансеризаци куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй кӕнын. Низ цалынмӕ адӕймагыл нӕ фӕуӕлахиз, уӕдмӕ йемӕ рагацау тох кӕнын райдайын. Мызуры цӕрджытӕ хъаст кодтой, дӕндӕгты дохтыр дзы кӕй нӕй, уымӕй. Фӕрсынц, уавӕр кӕд сраст уыдзӕн. У жителей Мизура есть. Мызуры ис дӕндӕгты дохтыры кабинет. Къуырийы ӕртӕ хатты гом вӕййы. Районы хицауадимӕ аныхас кӕндзыстӕм, цӕмӕй дзы дохтыр арӕхдӕр уа. В каких селах? Программӕтӕ хъӕууон дохтыр ӕмӕ хъӕууон фельдшермӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ кӕцы хъӕуты ифтонг кӕнут медицинон кусджытӕй? Земский доктор. Ахӕм программӕтӕ куыд хъӕууон дохтыр ӕмӕ хъӕууон фельдшер нӕ республикӕйы ӕппӕт районты дӕр ахсджиаг сты. Фылдӕр не ргом здахӕм Мӕздӕджы районмӕ, уымӕн ӕмӕ у се ппӕтӕй дарддӕр. Фӕлӕ иннӕ районтӕ дӕр рохуаты не сты. Дохтыр хъуаг куы вӕййынц, уӕд сӕм фӕкӕсӕм. Где ӕппӕтӕй фылдӕр кӕцы районы нӕ фаг кӕны дохтыртӕ? В Моздокском районе с учетом... Мӕздӕджы район дард кӕй у, уымӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм, ныртӕккӕ дзы нӕй онколог. Ӕмӕ кӕд хицауад дӕр сӕ хъус ацы фарстамӕ дарынц, уӕддӕр дзы афӕдзы рдӕджы бӕрц нӕ бон дохтыр ссарын нӕу. Ахӕм интервью, цыбыр интервью райстам ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕгӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнын, уӕ бон нӕм ӕрбадзурын у нӕ студийы телефонмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ уӕ чидӕр зӕгъдзӕни, ахӕм фелсырон пункттӕ кӕй кусынц, уый ӕз зонгӕ дӕр мӕ хъусгӕ дӕр никуы фӕкодтон. Ӕрбадзурут ӕмӕ нын уӕ хъуыдытӕ зӕгъут, разы стут уыцы фелсырон пунктты куыстӕй ӕви нӕ. Ӕппӕт фарстытӕ, курдиӕттӕ, хъуыдытӕ мах фӕхӕццӕ кӕндзыстӕм ӕнӕмӕнгӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадмӕ. Илона, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, йе афтӕ зӕгъӕни ӕмӕ хъӕуккаг адӕймаг цавӕрдӕр спецификон низтӕй фӕрынчын кӕна арӕхдӕр дзырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕ сылгоймаг уазал доны къухтӕ арӕхты фӕдары ӕмӕ исчитӕй хъӕрзы. Ахӕм цавӕрдӕр хицӕн низтӕ вӕййы хъӕуккӕгтӕн? Людӕ, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ӕз дӕр мӕхӕдӕг хъӕууон чызг дӕн ӕмӕ хъӕуккаг чызг дӕн ӕмӕ ныртӕккӕ уавӕртӕ тынг хорз сты хъӕуты дӕр. Уазал доны йӕ къух ничиуал дары. Ис ма ахӕм бынӕттӕ дӕр. Ӕмӕ Фӕлӕ уӕддӕр хъӕуккаг цӕрджытӕн сӕ цард ӕндӕр у. Кӕмдӕр сӕ цӕхӕрадоны кусын хъӕуы, кӕмдӕр сӕ фосмӕ кӕсын хъӕуы, кӕмдӕр сӕ быдыры кусын хъӕуы, кӕмдӕр сын кӕцӕйдӕр рахауынц, травмӕтӕ сыл ӕрцӕуы. Ӕмӕ уыцы низтӕм гӕсгӕ фылдӕр обращенитӕ вӕййы именно хъӕуккаг цӕрджытӕй. Ома, ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ терапевтмӕ? О, о, терапевтмӕ дӕр ӕмӕ травматологмӕ дӕр. Стӕй ма уӕд афтӕ, зӕгъӕм, сбӕрӕг кодтат цавӕрдӕр низ, нӕ мӕнӕ ацыдыстут уӕ фелсырон пункты фӕрцы, сбӕрӕг кодтат низ, мӕ уый фӕстӕ уыцы рынчынимӕ дарддӕр куыд фӕкусут? Диспансеризацимӕ гӕсгӕ ис дыууӕ этапы. Фыццаг этап ацӕуы хъӕуы. Ӕмӕ уже дохтыр куы сбӕрӕг кӕны исты низ, уӕд ӕй арвиты районы больницӕмӕ, рынчындонмӕ. Ӕмӕ уым дарддӕр уже цӕуы иннӕ обследованитӕ, куы сбӕрӕг вӕййы йӕ низ уже, уӕд та йӕ райсы диспансерон учетмӕ дохтыр ӕмӕ йӕ дарддӕр фӕдзӕбӕх кӕны. Ага, ома афтӕ никуы вӕййы, ӕмӕ йӕ мӕнӕ сбӕрӕг кодтат, загътат ын йӕ низмӕ йын ныууагътат йӕхи бар. Раджы ахӕм ӕрфарст сарӕзтой, социологон ӕрфарст дохтырты хсӕн. Ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, дохтырты бафарстой, мӕнӕ уын, зӕгъгӕ, иттӕг хорз уӕ мызд уын фӕфылдӕр кӕндзыстӕм, фӕлӕ кусдзыстут зӕронд аппаратурӕйӕ. Ӕмӕ хатдзӕгтӕ дисы бафтыдтой специалистты сӕхи, уымӕн ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, мах уӕ мызд дӕр нӕ хъӕуы, фӕлӕ нын сӕйрагдӕр ахсджиаг у, цӕмӕй нӕ аппаратурӕ уа ног ӕмӕ хӕрзхъӕд. Ӕрыдоны район уыцы фарстайы куыд ӕххӕстгонд у? Ныртӕккӕ не ппӕт дӕр зонӕм, ацы нацпроект здравоохранения чи у, уымӕ гӕсгӕ тынг бирӕ амбулаторитӕ арӕзт цӕуы, фельдшерон-акушерон пункттӕ арӕзт цӕуы, уӕдӕ оборудовани дӕр афтӕ. Куы йӕ загътон, 21 фыццӕгӕм азы райстам мӕнӕ дыууӕ, иу флюорограф, иннӕ та маммограф. Уымӕй уӕлдай ма нӕм ис КТ-аппарат дӕр, компьютерный томограф. Рынчындоны. Рынчындоны. Афтӕ ацы аз нын райдыдта кусын нӕ МРТ-аппарат дӕр. Ӕппӕт районтӕй Ӕрыдоны районы йеддӕмӕ ныртӕккӕ МРТ-аппарат никӕм ис. Уый тынг хорз у нӕ районы цӕрджытӕн, фӕлӕ ма иннӕ районты цӕрджытӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ сӕ горӕтмӕ цӕуын нал хъӕуы. Цӕуынц Ӕрыдонмӕ ӕмӕ уым ацӕуынц обследованиты. Тӕккӕ уый тыххӕй бӕлвырддӕр гыццыл фӕстӕдӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ уал ма мӕ фӕнды бафӕрсын уыимӕ, мӕнӕ уӕ флюорограф ӕмӕ маммограф, нӕ? Арӕх адӕм фӕтӕрсынц, мӕнӕ излучение кӕй хонынц зианхӕссӕг улӕнтӕй, куыд хъахъхъӕд цӕуынц адӕм та иу сӕ хъуыддаджы фӕрцы? Ныртӕккӕйы закъонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ алы адӕймаг дӕр, цӕмӕй афойнадыл рабӕрӕг кӕнӕм низ, уый тыххӕй цӕуа флюрообследовани афӕдз иу хатт. Уый ницы зиан хӕссы йӕ организмӕн. Фӕлтау афойнадыл рабӕрӕг кӕн низ, чем уыцы обследованийӕ тӕрсынӕй. Уӕддӕр бӕлвырддӕр ма рахизӕм нымӕцтӕм. Цал адӕймаджы сбӕрӕг кодтат мӕнӕ ӕвзӕр низ сбӕрӕг кӕныны тыххӕй нӕ, уый у ахсджиагдӕр ныртӕккӕ мӕнӕ уыцы фелсырон пункттӕ кӕй разбас кӕнынц, е уый. Уӕддӕр нымӕцтӕм куы рахизӕм, уӕд сӕ фӕрцы цал адӕймаджы Ӕртӕ адӕймаджы. Ӕртӕ адӕймаджы кӕй сбӕрӕг кодтам, мӕнӕ онкологи кӕй хонынц, уымӕ гӕсгӕ, иу адӕймаг та туберкулезӕй. Ага. Уый дӕр хорз хъуыддӕгтӕ сты. Уӕвгӕ хорз хъуыддӕгтӕ уый ма сӕ кӕй сбӕрӕг кодтат, е уый. Нӕ уацхӕссӕг федта уыцы автобустӕ куыд кусынц ӕмӕ мидӕгӕй цы хуызӕн сты, уый. Гӕнӕн имӕ ма сӕ чидӕртӕ нӕ зоны, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕй нӕ федта, ӕмӕ сӕрмагондӕй сымахӕн мах ӕвдисӕм ацы ӕрмӕг, та вообще бакӕсӕм. Къутӕрты Аидӕ бабӕрӕг кодта флюорограф ӕмӕ маммограф. Медицинон пункт цӕлхытыл. Мидӕгӕй сӕрмагонд аппаратурӕмӕ техникӕ медицинон ӕххуыс бакӕныны тыххӕй федералон проектмӕ гӕсгӕ ӕрмӕст 2002 дыккӕгӕм азы нӕ республикӕйы медицинон кусӕндӕттӕн радтой 10 хӕдтулгӕйы. Скӕнӕн дзы ис флюорографи ӕмӕ маммографи. Адӕмӕн мӕнӕ поликлиникӕмӕ чи кӕмӕн нӕу йӕ бон рацӕуын, уый уымӕ хӕдзармӕ бацӕуынц мӕ йӕ хӕдзары раз сисынц. Мах та уый фӕстӕ ам поликлиникӕйы шифровать скӕнӕм ӕмӕ сын раттӕм сӕ результаттӕ. Скъӕппытӕ ӕмӕ сӕрмагонд техникӕ, хъӕутӕм цӕугӕйӕ та ма райсынц компьютер ӕмӕ принтер, хъарм пъол ӕмӕ дон. Медицинон хатдзӕгтӕм дӕр бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ бахъӕуы. Вот эта машина Уӕхӕдӕг куыд уынут, афтӕмӕй нӕм ис дыууӕ хӕдтулгӕйы. Иуы кӕнӕм рентген, иннӕйы та маммографи. Сӕрмагондӕй у сылгоймӕгтӕн. Хорз уымӕй сты, ӕмӕ дзы нӕ бон у ацӕуын дӕрддзӕф хъӕутӕм. Перед вами маммограф. Этот аппарат позволяет Ацы аппараты фӕрцы ис маммографи скӕнӕн. 40 азӕй фылдӕр цы сылгоймагыл цӕуы, уыдонӕн ахӕм мадзал хъӕугӕ вӕййы. Онкологи йӕ цӕфыл сбӕрӕг кӕнынӕн тынг ахъаз у. Аппараты ис сӕрмагонд хъахъхъӕнӕг цъар. Уый адӕймаджы буармӕ рентгены уылӕнтӕ нӕ уадзы. Рынчыны исты куы бахъӕуы, уӕд та йӕ бон у микрофонӕй дохтырмӕ фӕдзурын. Вы можете просто обратиться в Адӕймаг рентген кӕнынмӕ куы бацӕуы, уӕд ын лаборант феххуыс кӕны. Фыццаджыдӕр уал раласын хъӕуы дзаумӕттӕ. Уый фӕстӕ мӕнӕ ацы бынатмӕ бахизын. Хъуамӕ адӕймаг йӕхи балваса мӕнӕ ацы экранмӕ. Лӕмбынӕг хъуса, дохтыр цы дзуры, уымӕ. Ныридӕгӕн нӕ республикӕйы ис 11 медицинон хӕдтулгӕйы. Рентген ӕмӕ маммографийӕ уӕлдай ма дзы ис фелсырон-акушерон пункттӕ цӕлхытыл. Сӕ сӕйраг нысан у адӕмӕн хъӕугӕ ӕмӕ фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнын. Къутӕрты Айда Дудайты Артур Тыджыты Марианна сӕрмагондӕй равдыст комӕй коммӕйӕн. Илона, сымахӕн у машинӕтӕ истӕмӕй хицӕн кӕнынц, мӕнӕ ныртӕккӕ цӕмӕг федтам, Ницӕмӕй. Уыдон дӕр афтӕ сты. Ӕрдӕбон дзырдтам, МРТ уӕм кӕй фӕзынди ацы азон кусын райдыдта. Ӕрӕджы аппарахатӕй хъусынгӕнинаг нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинады хъахъхъӕнынады министр ӕхсызгонӕй загъта 360 иртӕсты скодтат афӕдзы райдайӕнӕй. Фӕлӕ уӕддӕр, зӕгъӕм, фӕнды мӕ базонын, цавӕр ног гӕнӕнтӕ, ног фадӕттӕ фӕзынди канд о рынчындонӕн нӕ, фӕлӕ ма рынчынтӕм дӕр? Ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй ӕрмӕст нӕ районӕн нӕу уый, фӕлӕ нӕ цуры цы районтӕ и, уыдонӕн дӕр. Рынчынтӕ уырдыгӕй дӕр цӕуынц мах районмӕ, цӕмӕй горӕтмӕ мауал цӕуой, уый тыххӕй. Уыцы МРТ аппарат чи у, уый у, мӕнӕ современный кӕй фӕхонынц, ахӕм. Уый хъӕуы уымӕн, ӕмӕ низ точнӕдӕр куыд сбӕрӕг кӕнай, уый тыххӕй. Ис дзы уыцы аппараты хуылфы ма ис, йемӕ искусственный интеллект кӕй хонынц, ахӕм. Уый ӕххуыс кӕны дохтырӕн раст сӕвӕрын диагноз, цӕмӕй рынчыны рынчын мауал распас кӕна, раздӕр-иу куыд уыди, ӕппӕт нӕ горӕтмӕ нӕ афӕлӕ ма-иу Мӕскуытӕм ӕмӕ иннӕ горӕттӕм цыдысты, цӕмӕй афойнадыл ӕмӕ раст диагноз сӕвӕрой, уый тыххӕй. Ныр та ис уыцы фӕрӕзтӕ Ӕрыдоны районы дӕр. Уый тынг хорз хъуыддаг у. Иу афон йӕ ахӕм аппарат уыди нӕ республикӕйы, кӕм уый нал хъуыды кӕнын, фӕлӕ уӕд адӕм дзырдтой, ӕмӕ махмӕ уыцы аппаратыл бынтон хорз кусын нӕма зонынц, кӕсынӕй нӕма зонынц, уымӕ иртасын. Абон уыцы хъуыддаг иварсгонд ӕрцыди цыма? Абон ӕз мӕхи районӕн зӕгъдзынӕн, уыцы хъуыддаг иварсгонд ӕрцыди, уымӕн ӕмӕ нӕ специалист махӕн ординатурӕ фӕци Мӕскуыйы рынчындоны, у нӕхи ӕрыдойнаг чызг ӕмӕ кусы нӕхимӕ. Ер, цӕмӕй сбӕрӕг кӕнай дӕ низы хъӕд, дӕ уавӕр, уый тыххӕй уый лӕвар кӕм уыдзӕни, нӕ, фӕлӕ дзы дзырдӕн зӕгъӕм, лӕвар скӕныны бар та кӕмӕн и? Уый лӕвар у. Се ппӕтӕн дӕр. Иттӕг лӕвар се ппӕтӕн дӕр. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ нӕу. Мӕнӕ мӕ фӕнды, мӕ бацыдтӕн, мӕ скодтон. Уый тыххӕй ис дохтыр. Дохтырӕй хъуамӕ снысан кӕна. МРТ дын кӕнын хъӕуы, ӕви дын рентген кӕнын хъӕуы, ӕви дын КТ исследовани кӕнын хъӕуы, уый. Дохтырӕй куы решать, куы снысан кӕна, мӕнӕ дын хъӕуы МРТ исследовани скӕнын, уӕд дын ратдзӕнис гӕххӕтт, направлени. Мӕ уымӕ гӕсгӕ бацӕудзынӕ мӕ зыбыты лӕвар скӕндзынӕ уыцы исследовани. Уый та уымӕй хуыздӕр. Уымӕн ӕмӕ мах сахуыр стӕм ӕмӕ фидын фӕхъӕуы. Ныр рахизӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хъӕууон дохтырмӕ, хъӕууон фелсырмӕ уыцы программӕтӕм иуӕй хорз у ӕмӕ медицинон машинӕтӕ хъӕутыл зилынц, фӕлӕ уӕддӕр хорз вӕййы ӕмӕ бынаты дӕ бон кӕдфӕнды дӕр дохтырмӕ бацӕуын куыд уайы, уӕд. Нӕ районы ма ахӕм хъӕу баззади, ӕмӕ дзы кӕнӕ фелсырон пункт нӕй, кӕнӕ дзы дохтыр нӕ фаг, кӕнӕ сӕрмагонд специалист, уымӕн ма арӕх бахъӕуы хъӕуон адӕймаджы цӕуын районмӕ. Мах районы ахӕм хъӕу нӕй, кӕм нӕй амбулатори дӕр, кӕм нӕй фельдшерон-акушерон пункт дӕр ӕмӕ кӕм нӕй кусӕг. Алы амбулаторийы дӕр ис дохтыр, Ермана гыццыл фельдшеры акушерон пункттӕ чи сты, уым та ис фельдшертӕ. Мӕнӕ программӕмӕ гӕсгӕ дыууын фыццӕгӕм азӕй абоны онг уыцы программӕмӕ гӕсгӕ Ӕрыдоны районы больницӕмӕ кусынмӕ бацыдысты 10 дохтыры ӕмӕ иу фельдшер. Уыдонӕй хъӕуты кусӕг сты уый дын Красногоры хъӕу, Кировы хъӕу, Мичурины хъӕу, Хъӕдгӕроны хъӕу ӕмӕ Фыййаджыбылы хъӕу. Уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр ис кусджытӕ. Абон ма уыдыстӕм мӕнӕ нӕ министрады, уым уыдис комисси, кӕм ацыдыстӕм нӕ специалисттимӕ къамис ӕмӕ ацы аз нӕм уыцы программӕмӕ гӕсгӕ рацыдысты онколог, хирург ӕмӕ детский дохтыр. Ома бынтондӕр баххӕстыстут. Цух ма истӕмӕй йӕ фӕбон канд Алагиры, канд Ӕрыдоны рынчындон нӕ, фӕлӕ иннӕ фельдшерон пункттӕ. Ницӕмӕй. Тӕхудиаг стут. Хӕлӕгом кӕнынц уыдон. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ кӕмӕн нӕ фаг кӕнынц уыдон. Илона, бузныг, абон махмӕ кӕй ӕрбацыдтӕ ӕмӕ нын ахӕм хабӕрттӕ кӕй ракодтай, уый телевизормӕ кӕсджытӕ нӕм не рбадзырдтой, ӕвӕццӕгӕн сӕ хабӕрттӕ иууылдӕр хорз сты, нӕ зӕрдӕ дарӕм. Бузныг дӕуӕн. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр кӕнӕм нӕ программӕ «Комӕй коммӕ». Раздӕрау нӕм кусы телефон, уӕ бон нӕм уыдзӕн ӕрбадзурын 72, 28, 86 у не студийы телефон. Дзургӕ та цӕуыл кӕндзыстӕм? Адӕмы бартыл. Хъӕуккаг адӕмы бартыл. Емуда, горӕтаг чи нӕу, уыдоны цардыл ӕрныхас кодтой адӕмы бартӕ хъахъхъӕнджытӕ ӕппӕт Уӕрӕсейӕ. Иумӕйаг совет уымӕй размӕ уыди Дагестаны. Ӕхсӕнадон транспорты, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады, ахуырады, адӕмы хостӕй ӕмӕ хойрагӕй ифтонг кӕныны фарстатӕ, паддзахадон лӕггӕдтӕ исыны гӕнӕнтӕ дӕрддзӕф цӕрӕн пунктты, уыдоныл кусын хъӕуы канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ нӕ бӕстӕйы иннӕ рӕтты дӕр. Уӕдӕ цавӕр мадзӕлттӕ ис бафӕзмӕн регионты ӕмӕ цӕмӕй йӕ бон у раппӕлын Ирыстонӕн, цавӕр спецификон бартӕ ӕмӕ сӕ хъахъхъӕныны фадӕттӕ ис хъӕуты цӕрджытӕм ӕмӕ арӕхдӕр хъыгдард кӕм баййафынц, уыдӕттыл ныхас кӕнӕм Цӕгат Ирыстоны адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕг ӕххӕстбарджын Цгъойты Тамерланимӕ. Тамерлан, дӕ изӕр хорз. Райдайӕм, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ныхас Дагестаны ӕрӕджы цы ӕмбырд уыди, уымӕй ӕрӕджы, зӕгъгӕ, цалдӕр къуырийы размӕ, фӕлӕ махӕн фадат нӕ уыди уыцы хъуыддагыл аныхас кӕнынмӕ. Емӕ дӕ хорзӕхӕй цавӕр хатдзӕгтӕ скодтай, ды дӕхӕдӕг уырдгӕй куы рыздӕхтӕ, уӕд? Бузныг, Людмила, мӕнӕ Дагестаны цы координацион ныхас рацыдис, уырдӕм ӕрӕмбырд сты ӕппӕтуӕрӕсейы хӕстбарджынтӕ регионтӕй ӕмӕ уым ныхас кодтам дард бынӕтты ма хӕхты ма ӕндӕр дард бынӕтты чи цӕры, уыцы адӕмы бартыл. Бавдыстой нын Дагестаны цымыдисагӕй цы скодтой, кӕм дзы федтам кӕмдӕр поликлиникӕ, кӕмдӕр скъола, ног скъолатӕ аразынц поликлиникӕтӕ. Ӕмӕ куы федтам бынӕттӕ, уӕд ӕрӕмбырд стӕм иу ранмӕ, ныхас кодтам, куыд фӕхуыздӕр кӕнӕн ис уыцы уавӕртӕ. Ӕмӕ уымӕн ӕмӕ Уыцы уавӕртӕ иннӕ хъӕуты дӕр ӕви уым Дагестаны? Дагестан Ирыстоны раздӕр тынг стыр у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыимӕ бирӕ рӕттӕм паддзахад йӕ бон бахӕццӕ кӕнын нӕма у. Ма уымӕн уымӕн ӕрӕмбырд кодтой Дагестаны, цӕмӕй нын бавдисой, цы зын уавӕрты вӕййынц адӕм ӕмӕ сӕ куыд ивы паддзахад уыцы уавӕрты. Ма бирӕ дзы уыди сесситӕ дӕр ӕмӕ ныхас дӕр дзы бирӕ цӕуылдӕрты фӕкодтам. Уыди дзы цӕмӕ бакӕсӕм, цӕмӕ бахал кӕнӕм, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ирыстон хохы цӕрджытӕн сӕ хохӕгтӕн сӕ уавӕртӕ бирӕ хуыздӕр сты мӕнмӕ гӕсгӕ Дагестан, Дагестанимӕ баргӕ. Мӕнӕ уый та йӕ афтӕ зӕгъыс, мӕ бирӕ ис, цӕмӕй сӕ бафӕзмынӕм, уый цавӕр дӕнцӕгтӕ ис ӕрхӕссӕн йе рдыгӕй? Мӕнӕ Ирыстоны дӕр афтӕ куы айзӕлдон сты. Мӕхицӕн дзы, ӕвӕццӕгӕн, куыд дӕнцӕгӕн райстон, афтӕ ма Дагестан сӕ фӕндӕгтӕ тынг ӕвзӕр уавӕр сты хӕхты. Махӕн советон замантӕй нырмӕты хуыздӕр сты, бирӕ хуыздӕр. Ӕмӕ цӕмӕй бахӕццӕ уой дард хъӕутӕм, уымӕн сӕ уавӕртӕ паддзахады дӕр, мӕ гӕсгӕ, бюджет хабӕртты бирӕ хуыздӕр не сты уыдонӕн Ирыстонӕй. Ӕмӕ снысан кодтой, хонынц сӕ бындурон хъӕутӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕ махӕн Мызур кӕнӕ Фыййаджыбыл кӕнӕ Мацутӕ куыд сты, афтӕ. Мӕ сӕ скодтой закъонмӕ гӕсгӕ бындурон хъӕутӕ. Мӕ уыцы бындурон хъӕуты аразынц кӕмдӕр дзы стырдӕр скъола, кӕмдӕр дзы фельдшерты пункт, кӕмдӕр дзы аразынц спортивон галуантӕ. Ӕмӕ иннӕ хъӕутӕй та уырдӕм ласынц адӕмы, цӕмӕй алы гыццыл хъӕу дӕр ма аразай. Махмӕ дӕр йӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ политикӕ уымӕ хӕстӕг у, фӕлӕ нӕм закъоныл вӕрд не сты уыцы бындурон хъӕутӕ. Ӕмӕ куыд рауайа, афтӕ сӕ кӕмдӕрты ӕвӕрӕм уыцы объекттӕ. Мӕнӕ фӕстаг 5 азы цы объекттӕ парахат кӕнӕм хӕхты, уыдон. Уыдонӕн та системон бындур ӕвӕрд у. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди уый. Нӕ уый амӕй размӕ хъӕууонхӕдзарадон министрадимӕ мах ууыл ныхас кодтам ӕмӕ загътой, махмӕ дӕр уыдзӕни ахӕм бындурон хъӕутӕ, фӕлӕ дӕ загъдау, нырма системӕйы бындурыл конд нӕма ӕрцыдысты ӕмӕ сыл куыст, ӕвӕццӕгӕн, нӕма фехъуыстам, цӕмӕй мӕнӕ ахӕм бындурон хъӕутӕ фӕзыной, нӕ уый уыдзысты, ома, афтӕ зӕгъӕм, районӕн, мӕнӕ дард хъӕуты районӕн йӕ центрон йӕ зӕрдӕ кӕй схонын йӕ ахӕм Мӕнӕ цӕвиттон махмӕ хохы афтӕ уыди мӕ брӕттӕ цы фӕкӕна адӕймаг, уый нӕ уыдис. Нырма мӕнӕ туристтӕ куыд бирӕ сты мӕ туристты хӕдзӕрттӕ куы ныппарахат кодтам Ирыстоны мидӕг, уӕд брондонтӕ ӕмӕ брӕтты фарстатӕ бынтон ӕгӕргӕ кӕнын байдыдтой ӕмӕ сыл архайын байдыдтой фӕстаг аз, ӕвӕццӕгӕн. Дагестаны та уыцы бындурон хъӕуты скодтой, брӕттӕ кӕм ӕмбырд кӕнынц ӕмӕ сӕ куыд, куыд фӕзуатгонд мӕ брӕттӕ уырдӕм ласынц иннӕ хъӕутӕй. Мӕ сӕ уырдыгӕй та куы ӕрӕмбырд вӕййынц, уӕд сӕ раласынц полигонтӕм. Мӕ ӕрмӕмӕ гӕсгӕ махӕн дӕр уыцы куыст уыдонӕй мӕнмӕ гӕсгӕ фӕпайда кӕнӕн ис. Майрӕмы фӕпайда кӕнын цӕйы ӕмӕ дарддӕр та куыд ацӕудзӕн? Йӕ рус хабӕрттӕ федтай, ам дӕ исчи фехъусдзӕни, хъус сӕм ӕрдардзӕн? Мӕнӕ кӕд, кӕд мӕм мах фӕдзырдтат, уӕд кӕд, кӕд ӕнимӕ исти фехъуса. Хъусгӕ фӕкӕндзысты, фӕлӕ архайгӕ бакӕнӕм. Бафарс мӕ усы. Хорз. Иумӕ демӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕрмӕнӕ иугӕр хъӕуккӕгты бартыл дзырдтат, ӕмӕ уым ӕрӕмбырд стут, уӕд хъӕуккаг адӕймаджы бартӕ, бартӕн цавӕрдӕр спецификӕйы? Афтид хъӕуккӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ма дард хъӕуты чи цӕры, фыццаджыдӕр хӕхбӕсты уыдон, хохӕгты бартӕ. Уымӕн ӕмӕ ныр быдыры цы хъӕутӕй, уыдоны уыдонмӕ дӕр сахар чи цӕры ӕмӕ быдыры хъӕуты чи цӕры, уыдонӕн сӕ бартӕ алыхуызон сты, фӕлӕ хохы чи цӕры ӕмӕ кӕмдӕр фӕндаг нӕй, кӕмдӕр газ нӕй, кӕмдӕр ток нӕй. Хъыгагӕн, Ирыстон дӕр ма нӕм ис ахӕм хъӕутӕ ӕмӕ абон дӕр ток кӕм, ток кӕм нӕ бауагътой, ахӕмтӕ Ирдӕуы Калачы рдыгӕй, Лицритеттӕм нырма дзы ис ахӕм хъӕутӕ, кӕнӕ газ, газ кӕмӕ нӕ бахӕццӕ и. Ерманы хъуамӕ ауадзой газ едӕй ӕвӕццӕгӕн, Дыгургомы Комарты йонг, намази газ Комарты. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд, ме ацы аз ауадзой, кӕнӕ ног азы мӕнӕ. Фӕлӕ ис абон ахӕм хъӕутӕ ӕмӕ нӕй дзы. Йӕ уавӕр афтӕ ӕмӕ дзы газ нӕй. Дагестан та ахӕм хъӕутӕ тынг бирӕ и. Мӕ сӕм нӕ ток нӕй, нӕ сӕм газ нӕй, нӕ сӕм дон дӕр нӕй. Махмӕ ма дон парахат у хӕхты, мӕ сӕ рауадздӕуы суадӕттӕ бирӕ. Фӕлӕ Дагестан та хус, хусбын у. Мӕ сӕм ис ахӕм хъӕутӕ, мӕ сӕм дон нӕ вӕййы. Мӕ сӕ кӕцӕйдӕр ласын фӕхъӕуы. Мӕ уымӕ гӕсгӕ махӕн нӕ уавӕртӕ хуыздӕр сты. Фӕлӕ доны кой кӕд кӕнӕм, уӕд абон махӕн дӕр бирӕ Советон Цӕдисы заман цы доны хӕтӕлтӕ рауагътой хӕхты мидӕг, уыдон дӕр ивинаг фесты. Ермӕ нӕ ивынц дӕттӕ мӕ сын ӕвӕццӕгӕн стыр бузныг зӕгъын хъӕуы хӕхбӕсты, Садоны, Галоны, Зджыды йонг, Уӕллаг Зджыды йонг ма дзы цы канализацийы хӕтӕлтӕ ивынц, цы дӕттӕ. Стӕй ма кӕд ӕй хъуыды кӕнут, уӕд 2002 азы цы дон райгуырдис ӕмӕ куы ахаста хӕдзӕртты, уыдон бахъахъхъӕныны хабӕрттӕ, уыдон ӕфхӕрд адӕм фесты. Ӕмӕ абон дӕр ма сӕ хӕдзӕрттӕн бирӕтӕ сӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр нал федтой, сӕ ног хӕдзӕрттӕ дӕр нӕма федтой. Уыцы хабар дӕр кӕнинаг ӕрцыдис, уый размӕ дӕр ма кӕддӕр ныхас кодтам. Мӕ сидгӕ дӕр фӕкодтон хицауадмӕ дӕр ма афтӕ дарддӕр, фӕлӕ хъыгагӕн нырма уыцы хабар конд нӕма ӕрцыдис. Ӕмӕ дзы абон айразмӕ ацыдтӕн, федтон сӕ уыцы дон, доны былтӕ фидар кӕнынц, фидар сӕ кӕнынц, хъахъхъӕнынц сӕ, цӕмӕй ног уарӕнтӕ раивонӕй тӕссаг ма уой уыцы былтӕ. Ма Зджыды онг ног хидтӕ дӕр аразынц. Ма уыцы ком, Зджыды ком Садоны, Садонмӕ куы бахизай, уӕд кӕронмӕ суанг ферох ма уыцы хъӕутӕ, гыццыл хъӕуты нӕмттӕ, фӕлӕ уӕллаг Зджыды онг дзӕбӕх цалцӕг кӕнынц хабӕрттӕ федтам, фӕракс-бакс кодтам. Мӕнмӕ гӕсгӕ нырма конд нӕма фесты, уӕддӕр сын бузныг зӕгъӕн ис абон дӕр. Уыйбӕрц куыст фӕкодтой ма. Тамерлан, ер уыцы хъӕутӕ, зӕгъӕм, Галон дӕр, Садон дӕр, Ызджыд дӕр, ма сӕ йӕ рӕстӕгыл холст, ма сӕ йӕ рӕстӕгыл рахуыдтой, ома хӕдзӕрттӕ акалын кӕм хъӕуы, ахӕм бынӕттыл. Уӕдӕ администрацитӕ бафыстой ахӕм гӕххӕттытӕ ӕмӕ сын токӕй дӕр сӕ хицӕн кӕнӕм, донӕй дӕр. Ӕмӕ сӕ банымадтой, мӕнӕ чи ныззыллагимӕ, чи амард, фыццагӕн афтӕ зӕгъӕн, мӕнӕ мертвые села, зӕгъгӕ, ахӕмтӕ сыл, ахӕм ном сыл сбадти. Фӕлӕ адӕмы чидӕр кӕйдӕрты уырдыгӕй рацӕуын нӕ бафӕндыди. Ӕмӕ ам куыд, куыд зӕгъӕн и, сӕ бартӕ хӕлд цӕуынц, иуӕй официалон ӕгъдауӕй уыцы хъӕутӕ нал сты, иннӕмӕй та дзы адӕм цӕрынц, уыдонӕн сӕ бартӕ куыд хъахъхъӕнгӕ сты? Ис ма дзы къорд ахӕм адӕм, ӕмӕ нӕ бафӕндиди хабар дзы нӕ уыдис, фӕлӕ гӕххӕтт ӕмбырд кӕнын хъуыдис, мӕ дзы гӕххӕтты куыст бирӕ уыдис, мӕ кӕм нӕ зонынц гӕххӕттӕ, кӕм цы хохаг адӕймагӕн гӕххӕтт лагермӕ ныццу мӕ ралидз-балидз фӕкӕн мӕ та ацу мӕ та дӕ фосы куыст кӕныс мӕ гӕххӕтт ӕмбырд кӕныс мӕ ныффӕстиат сты уыцы хабӕрттимӕ. Алкӕмӕн дӕр йӕхи уавӕр уыди, фӕлӕ бирӕтӕ дзы ныффӕстиат сты. Ӕмӕ цы программӕ куыста, паддзахадон программӕ, сӕ цӕрӕнуӕттӕ сын цӕмӕй ног цӕрӕнуӕттӕй баивой, уыцы программӕ нал бахаудысты. Ӕмӕ кӕм цардысты, уыцы хӕдзӕрттӕ сын ӕдзӕллӕгты хуызӕн банымадтой, ӕмӕ сӕ калинаг сты. Ӕмӕ ногтӕ та сын дӕтгӕ нӕ ракодтой. Ӕмӕ программӕйы не рӕстӕг куы фӕцис, уӕд баззадысты афтӕмӕй ӕнӕхӕдзар. Мер уыдонӕн та цы кӕнгӕ уа? Нӕ зӕгъын фӕфыстон, фӕдзырдтон, кӕм мӕ бон уырдӕм, фӕлӕ абон дӕр ма афтӕ сты. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдонмӕ гыццыл лыстӕгдӕр фӕкӕсын хъӕуы адӕммӕ. Ӕмбарын абон зын уавӕртӕй бюджеты хабӕрттӕ дӕр, фӕлӕ адӕм сӕхи сӕхи фӕндӕй сӕхи фӕндонӕй нӕ баззадысты афтӕ ма нӕй сын гӕнӕн абон райсом цы хахгӕнын хъӕуы цы фарстатӕ ӕмӕ сӕ гыццылгай куы райдаиккой муниципалон программӕ дзы ныффидар кӕнын хъӕуы, фӕлӕ Уӕлладжыры районы бюджеты ахӕм фӕрӕзтӕ нӕй, цӕмӕй уыдон ахахх кӕна ӕмӕ сӕм республикӕ куы нӕ фӕкӕса, уӕд нӕй гӕнӕн. Уый мӕмӕ гӕсгӕ кӕнын хъӕуы. Тамерлан, ирон ацы фарст махӕн дӕр зонгӕ у, ӕрмӕг цӕттӕ кӕнӕм, нырма нын цӕттӕ нӕма у. Ӕмӕ нын куы срӕвдз уа, уӕд ӕй ӕнӕмӕнг фенын кӕндзыстӕм нӕ республикӕйы цӕрджытӕн дӕр, дӕ ӕххуысмӕ дӕр гӕнӕнимӕ фӕсидӕм, гӕнӕн нӕ, фӕлӕ нӕ де ххуыс дӕр хъӕудзӕни. Уый ды дзурыс Зджыды, Холысты, мызуйрӕгты дӕр ма дзы уыцы Мызуйрӕгтӕ дзы бирӕ нӕ уыди, фӕлӕ ма дзы цалдӕр бинонтӕ уыдысты, мӕнмӕ гӕсгӕ. Садонӕй, Галонӕй. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ердӕм сымахмӕ уӕ минӕварадмӕ хъӕуккӕгтӕ арӕхдӕр цавӕр фарстатимӕ ӕрбацӕуынц, стӕй кӕцы хъӕутӕй вӕййынц, районтӕй афтӕ? Дӕрдтӕ чи цӕры, хӕхтӕ чи цӕрынц, уыдон размӕ хъаст кӕнынц зонтӕй. Уыцы хабар дӕр амайынц ӕртӕккӕ туристтӕн бирӕ галуантӕ дӕр сӕ ис хонӕнмӕ хӕхты. Ма хохаг адӕм дӕр бамбарӕн ис, Советон Цӕдисӕй райдаймӕ абонмӕ ӕвӕццӕгӕн фылдӕр адӕм хохӕй быдырмӕ рауагъдысты. Ирон адӕм нӕуӕдзӕм ӕнустӕй дӕумӕ лыгъдысты ӕмӕ ма дзы чи баззади, уыдон стӕмтӕ сты. Ма уыдон баззадысты фыдӕлты хӕдзӕртты, ма Ныр ӕвиппайды иу дӕр ныццавтой хӕхтӕм. Фӕдисӕй райдыдтой зӕххы гӕбӕзтӕ ӕхсын, бынӕттон Администрацитӕ сӕ уӕй кӕнын байдыдтой, ӕмӕ сӕм иу уагвӕрд дӕр нӕй. Чи дзы, чи дзы кӕй цы фӕнды, уый амайы, кӕмдӕр дзы наккаг митӕ дӕр рауайынц, зонӕм сӕ. Ӕмӕ ёс хабӕрттӕ иу пъланыгонд куы нӕ уой, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу. Туристтӕ дӕр хорз сты, фӕлӕ фыццаг хъуамӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, мах уӕм нӕхицӕн, уый фӕстӕ та туристтӕн. Паддзахад хъуамӕ хъуыды кӕна, стӕй бынӕттон администраци дӕр хъуамӕ хъуыды кӕной фыццаг цӕрджытыл, уый фӕстӕ та туристтыл. Туристтӕ дӕр хъуамӕ хорзӕх хӕссой ӕвзӕрдзинӕдтӕ нӕ, фӕлӕ ма хохӕгты дӕр куыд нӕй бамбарӕн, уыцы ӕнаккаг митӕм кӕсынц ма уыцы зӕххы рафӕлдах-бафӕлдахмӕ кӕсынц ма хъаст кӕнынц, уӕдӕ цы кӕной. Дӕ хӕдзары раз дын куы ӕвиппайды дын куы райдайой цалдӕр уӕладзыгон галуан амайын, ма кӕсыс ӕмӕ дзы закъон нӕй, ӕмӕ дзы уый нӕй, ӕмӕ тох кӕнынц, уӕдӕ цы кӕной. Вот фӕндӕгтӕ дӕр афтӕ. Ну, раст зӕгъын ӕй хъӕуы, ма абоны уавӕртӕ фӕндӕгтӕ бирӕ фӕхуыздӕр сты. Фӕстаг 5 азы дзы скодтой мӕнӕ цы пълӕнттӕй, уыдонмӕ дӕр кастӕн ма мӕнӕ комӕй-коммӕ цы фӕндӕгтӕ цӕуынц, дӕнцӕгӕн хӕрисынӕй Уынаумӕ кӕнӕ Зджыдӕй Уӕллаг коммӕ цы фӕндӕгтӕ цӕуынц, кӕнӕ Фыййаджы былӕй Дӕргъӕвсмӕ, Дӕргъӕвсӕй Санибамӕ, уӕд ӕфцӕгты уылты чи цӕуынц, уыцы фӕндӕгтӕ, уыдон дӕр фӕстаг заманты хорз бацалцӕг кодтой. Ӕмӕ дзы фӕнд кӕнынц ма, куыд ӕй схуыдтой, хохы, не, хуры фӕндаг, зӕгъгӕ. Ма уыцы хуры фӕндаг асфальт куы сфӕрой, уӕд уавӕртӕ комӕй-коммӕ бахизынмӕ бирӕ хуыздӕр уыдзысты. Ма уый хохаг адӕймагӕн куыд удӕнцой у. Уӕдӕ дзы Фыййаджы был дӕр, Мызуры Фыййаджы был фӕзынди Фыййагдоны. Фыййагдоны у хохы Фыййагдоны поселочы. Фӕзындис футболы хъазӕн фӕзтӕ, кӕннод мӕнӕ фельдшерон пункты кой кодтам, дзы бирӕ скодтой, уый фӕстӕ скъолатӕ дӕр бацалцӕг кодтой, культурӕйы галуантӕ. Вот архайӕг дзы уыйбӕрц нӕ вӕййы, ӕндӕр цалцӕг бирӕ дзы хабӕрттӕ бакодтой. Рдӕбон афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ адӕм тох кӕнынц, мӕнӕ уыцы ног арӕзтӕдтимӕ ӕвӕрццаг дӕнцӕгтӕ дзы и? Уымӕ мӕнӕ айразмӕ цы рапарахати телеуынад дӕр ӕвдыстой, кӕмдӕр зӕххы гӕбӕзтӕ ауӕй кодтой мӕ зӕхх бырын байдыдта, къахынӕй байдыдтой мӕ поселочы сӕрмӕ, санаторийы сӕрмӕ цы зӕххы гӕппотӕй. Саппытӕ-саппытӕ сӕ кӕнынц мӕ зӕронд саппытӕ куыд, куыд уыдысты, афтӕ нӕ, фӕлӕ техникӕ батӕрмӕ куыд дӕ фӕнда, афтӕ ис къах. Ӕмӕ дзы куы не мбарай бынӕй дзы къӕдзӕх ивы ӕви дзы змӕлгӕ кӕны зӕхх, мӕ уый фӕстӕ тӕссаг куы уа, исты самайдзӕн ӕмӕ дӕлейы чи уыдоны ракӕудзӕни, зӕгъгӕ, нӕ, уый ахӕм хабӕрттӕ кӕнын нӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ма уыдонмӕ та хъуамӕ кӕсой паддзахадон уӕнгтӕ. Ма дзы экспертизӕ дӕр кӕной, сгарой сӕ. Ма дзы мӕнӕ культурон галуӕттӕ чи сты, цыртдзӕвӕнтӕ чи сты, уыдон алыварс цы зонӕтӕй, уыдонмӕ нӕ кӕсынц, нӕ зилынц. Мӕнӕ нӕ хъӕу дӕр Хӕрисджыны астӕу галуан, галуанмӕ дзы йӕ алыварс мӕсыгты хсӕн куыд галуан арӕзт у, афтӕ. Федералон культурон цыртдзӕвӕн нымад у, Цымыти дӕр афтӕ. Мӕ дзы цытӕ цӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ алчидӕр уын абон. Уыдон мӕнӕ Дзывгъисы бахизӕны цы хӕдзар амадтой ме кӕй райхалын кодтой, ахӕм мӕнмӕ гӕсгӕ уагӕвӕрд куы уаид алкуыдӕр, ӕмӕ сӕм ӕнаккаг амӕдтытӕ чи кӕны, уыдонӕн сӕ къух куы рцӕвиккой паддзахадон уынгты, уӕд уагӕвӕрд фӕхуыздӕр уаид, уавӕр дӕр фӕхуыздӕр уаид уыцы хабӕрттӕн. Фӕлӕ йӕ райхал зӕронд галуаны къултӕ метры уӕрӕхӕн мӕ дзы астӕуӕй федералон цыртдзӕвӕны астӕу скӕн мӕнӕ блокӕй хӕдзар, мӕ дам туристтӕн дӕтдзынӕн, мӕн дам афтӕ фӕнды. Еродоттитӕ кӕуты сты. Мӕ сӕм кӕсӕг дӕр сӕм и, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Ӕрӕфы районы, Горӕтгӕроны районы ӕмӕ Уӕлладжыры район чи сты, уыдон арӕхдӕр хъуамӕ дӕттой судмӕ ахӕм архайджытыл. Ӕмӕ суд хъуамӕ хӕсса тӕрхон ӕмӕ сӕ хӕс кӕной ӕмӕ сӕ халой. Уыцы процесс хъуамӕ уа ӕнӕуромгӕ. Уӕд гыццыл рӕстӕг куы рацӕуа, уӕд уагӕвӕрд фӕхуыздӕр уыдзӕни. Ома, дӕнцӕгтӕ цас фылдӕр уа, уыйбӕрц уавӕр дӕр тагъддӕр Стӕй сӕ ивдзӕн. Телеуынадӕй парахат кӕнӕм. Ӕвдисӕм сӕ. Мӕнӕ изӕргӕ райхӕлдтой, афтӕ афтӕ наккаг амӕдтытӕ фӕкодта, куыд не мбал, афтӕ фӕкодта, ӕмӕ йӕ райхӕлдтой закъонмӕ гӕсгӕ, куыд ӕмбал, афтӕ фӕстӕмӕ скодта. Науимӕ нӕ программӕйы нӕ хай ныхасы райдайын загътам, зӕгъгӕ, мӕнӕ Дагестаны дӕр цӕуыл дзырдтой, ӕмӕ ӕппӕты арӕхдӕр баст вӕййынц ӕгъдаухӕлдтытӕ ӕхсӕнадон транспортимӕ, паддзахадон лӕггӕдтимӕ, адӕмӕн цӕрӕнуӕттӕ дӕттыны хъуыддӕгтимӕ, ахуырадимӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Зӕгъӕм, Ирыстоны хъӕутӕй, нӕу йӕ загъта ӕрдӕбон хӕххон хъӕутӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ быдыры хъӕутӕ та цавӕр ӕгъдаухӕлдтытӕ ӕрцӕуы? Сӕ бартӕ хъыгдард кӕм баййафынц? Зӕгъӕм, мӕнӕ махмӕ хъӕумӕ транспорт ӕвзӕр цӕуы, ӕхсӕнадон транспорт. График ын и, фӕлӕ ӕвзӕр цӕуы, уый дӕр нӕ бартӕ халы. Куыд нӕ хауы бартӕ? Бартӕ мӕнӕ фӕсарӕнты Германийы куы бакӕсай, уӕд автобус рацӕуы сахатмӕ гӕсгӕ, минуттӕм гӕсгӕ. Ӕрбацӕуӕм адӕймаг йӕ куыстмӕ цӕуы, ме зоны, мӕнӕ 5 минуты фӕстӕ автобус уыдзӕни. Мӕ сбадти автобусмӕ бахӕццӕ и. Ам та рацӕуы йедмӕ тигъмӕ мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы мӕ нӕй, 20 минуты нӕй. Мӕ куыстмӕ байрӕджы кодта ӕмӕ йын выговор нытътъӕпп кодтой. Уый кӕй аххос у? Транспорт аххос у ӕви адӕймаджы аххос у? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм лыстӕг хабӕрттӕ бирӕ и. Хъӕуты дӕр зӕххыты фарстатыл арӕх фӕхъаст кӕнынц адӕм. Уымӕ зӕххытӕ байуарынц кӕмдӕр мӕнӕ быдыртӕ дӕр, хизӕн быдыртӕ дӕр байуӕрстой, ахӕм хъазты хабӕрттӕ дӕр нӕм уыдис. Мӕнӕ ма брондонтӕ чи сты, уыдон дӕр хъӕуты мидӕг бирӕты тынг арӕх фӕзынынц ӕнӕзакъонӕй. Мӕнӕ рацу мӕ быдыр акал дӕ бронмӕ, афтӕ ныууадз. Кӕм дзы, чи дзы хӕдзар амайы, кӕннод йӕ зӕронд хӕдзар райхӕлдта ӕмӕ цӕмӕй полигонмӕ ма ласа, уымӕй ӕхца домынц. Мӕ полигон та, куыд ӕй зонӕм, афтӕ фӕфылдӕр кодтой сӕ, кӕй ӕмбырд кӕнынц, алы хӕдтулгӕ дӕр цы хца домынц, уыдон фӕллоудӕр кодтой. Мӕ ныртӕккӕ хӕдзӕрттӕ чи амайы, уыдонӕн хуыздӕр у ацу ме дӕ доны был искуы акал, ничи дӕ уыны, нӕ чидӕр цахса, никуыдӕр цахсой, дӕр сын исты авӕрмӕ ацыдтӕ дарддӕр. Мӕ брӕттӕ та уым баззадысты. Фӕсарӕнты кой та куы кӕнӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, фӕсарӕнты уыцы полигонтӕ фидгӕ кӕнынц адӕмӕн, цӕмӕй сӕ брон уырдӕм ӕрбаласой. Мӕ сын адӕмы ӕхца фидынц. Мӕнӕ уын бронӕн, брон махмӕ ласут, мах та фидгӕ кӕндзыстӕм. Брон ма кӕнут, ма уын фидӕм. Мах та нӕхӕдӕг уӕлӕмӕ стардтам ӕргътӕ, мӕ уый фӕстӕ дис кӕнӕм, мӕнӕ нӕм доны былтӕттӕ бронӕй байдзаг сты, зӕгъгӕ, калынц, машинӕтӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ сӕ калынц. Тамерлан, нӕ режиссертӕм куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нӕм телефонӕй ӕрбадзырдта телевизормӕ кӕсӕг ӕмӕ йын ныртӕккӕ ныхасы бар ратдзыстӕм. Алло, хъусӕм дӕм, дӕ хорзӕхӕй. Алло. Да, да. Дӕ изӕр хорз, хъусӕм дӕм. Дӕхи нын бацамон, кӕд гӕнӕн ис, уӕд ӕмӕ дӕ фарст. Ӕз дӕр зыдӕй дзурын, зыд. Зыдӕй дзурын. Хъусут мӕ? Хъусӕм, хъусӕм. Ӕз дӕн Ӕгъуызартӕй мӕ ном Маирбег, цӕрын Зджыды. Цӕуын мыл уже 83 год. Мӕнӕ тынг дзӕбӕх дзурут уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, фӕлӕ ма афтӕ куы бакӕниккат ӕмӕ куы рбацӕуиккат, ӕмӕ мӕн дӕр куы ссариккат ӕмӕ куы фениккам, зыды хъӕубӕсты мидӕг уыцы зӕххытӕ кӕрӕдзийы мидӕг куыд цӕуынц, мӕ уыдон кӕрӕдзи куыд хӕрдзысты, уый фӕстӕ уыцы адӕм уыдонмӕ ничи кӕсы ӕппындӕр. Хӕдзӕрттӕ афтӕ сӕ кӕнынц нӕ, ничи сӕм кӕсы. Ӕмӕ къахынц зӕххытӕ трактортӕй. Ага. Маирбег, бамбӕрст. Уыдон цӕуӕнт, мӕнӕн ӕхсызгон у, зыд кӕй аразынц, уый, фӕлӕ сӕм кӕсӕг нӕй. Маирбег. Куыд уыдзӕнис, йӕ заманы зыды хӕдзӕрттӕ куы арӕзтой, уӕд-иу скодтой-иу фундамент, мӕ-иу ӕй фундамент куы скодтой, уӕд-иу зӕхх слӕгъз кодтой. Дзургӕ кӕ, дзургӕ, Мӕирбег, мах дӕм хъусӕм. Ӕнӕрлӕугӕ. Къӕвда куы рцӕуа, мӕнӕ Две второй азы къӕвда уыдис, уӕд уыдон иууылдӕр ралӕбырдысты дӕлӕмӕ. Ӕз мӕнӕ бындӕр цӕрын. Ӕмӕ Иосиф кънет куы рцӕуа, нӕ мӕнӕ Две второй азы цы къӕвда уыдис, уый куы рцӕуа, уыцы зӕххытӕ раласдзӕнис мӕнӕ ам дӕлӕмӕ, ӕмӕ мӕ хӕдзар мӕнӕ бынӕй лӕууы мӕнӕн. Ӕмӕ мӕнӕ раласдзӕнис, это точно уыдзӕнис. Бамбӕрстам дӕ, Мӕирбег, бузныг. Ӕруый-иу Гъуызарты Мӕирбегӕн йӕ зӕрдӕйы хъынцъым. Зонын, уыцы зджыды цы уавӕртӕ уыдонмӕ нӕ зӕгъын айразмӕ аздзыстӕм, комкоммӕ уырдӕм уыцы коммӕ ӕмӕ ӕркастыстӕм хабӕрттӕм, куыд цӕуынц уыцы хъуыддӕгтӕ, уымӕн ӕмӕ дзы уыдис цыдӕр дзырдтытӕ махмӕ дӕр уыдис, мӕ дам, кӕсут ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ Куыртаткомы ӕрдӕбон кӕй кой кодтам, зджыды дӕр афтӕ у. Ӕрдзы кӕд уыйбӕрц культурон цыртдзӕвӕнтӕ нӕй, уӕддӕр йӕ уӕллагзджыт чи у, дӕнцӕгӕн, уый у йӕхӕдӕг ахӕм бынат ӕмӕ Советон Цӕдисы заман поселочы хуызӕн мӕнӕ шахтерскийтӕ нӕ уыдысты, шахтӕтӕ алыварс нӕ рӕзыдысты. Мӕ дзы адӕм царди, мӕ дзы йӕдӕй Садонӕй куы райдайа, уӕд дзы бельгиаг арӕзт хӕдзӕрттӕ бирӕ. Мӕ уыдон дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, культурон цыртдзӕвӕнты хуызӕн сты, мӕ сӕ хъахъхъӕнын хъӕуы. Мӕ уӕлӕмӕ дӕр куы скӕсай, уӕд дзы зӕронд хӕдзӕрттӕ чи сты, уыдон иу хуыз амайынц. Мӕ ныртӕккӕ цы аразынц, уыдон та тагъд-тагъдӕй кӕнынц, ома, дам, мӕнӕ туристтӕн ӕмӕ сӕ архитектурон хуыз бынтон ӕндӕр хуызӕн у. Мӕ ёсы хабӕрттӕм хъӕуы пъланӕвӕрд. Кӕд зджыды уирагдурӕй хуыйны арӕзт сты черепичный цартӕ сты, ма уӕд сӕ иннӕтӕ дӕр хъуамӕ уынаффӕ уа, цӕмӕй сӕ ахӕм цартӕ кӕной. Кӕд сӕ къултӕ къӕдзӕхдурӕй конд сты, уӕд сӕ разы ног хӕдзӕрттӕ кӕй аразынц, уыдон дӕр цӕмӕй уыдон ӕнгӕстӕ уой, уыдон дӕр хъуамӕ кӕной къӕдзӕхдурӕй. Махмӕ та куыд у, ам къӕдзӕхдурӕй конд у, мӕн разӕй тагъд-тагъд мӕнӕ сэндвич кӕй хонынц, уыдон ӕвӕрдтой, кӕнӕ дзы мӕнӕ ахӕм адӕмхъӕтӕ ӕртӕтихон хӕдзӕрттӕ ӕртӕккӕ модӕй рацыдысты, уыдон тъӕпп кӕнынц мӕ сӕвӕрынц. Мӕ адӕм куы бацӕуынц, уӕд зӕронд хъӕуӕй рауайы ног мӕнӕ циганты куыд ӕй зӕгъон, хъӕццул куыд у, гӕбазгай-гӕбазгай афтӕ рауайы. Мӕ фыдынд у фыццаджыдӕр. Уый фӕстӕ та ӕгъдау хауы, цы гъдау дзы уый. Уымӕн ӕмӕ кӕм дзы доны хӕтӕлтӕ цӕуы, кӕм дзы токы теуты хӕтӕлтӕ цӕуы, кӕмдӕр дзы батӕрынц ӕмӕ дзы бульдозерӕй сфӕйлауынц зӕхмӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ сӕвӕрынц. Мӕнӕ ӕрдӕбон Мӕирбег цӕй кой кодта, ӕмӕ, дам, уыцы Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ уыцы уарынтытӕ куы рацӕуой ӕмӕ уӕле гыццыл фылдӕр дон куы ркӕла, чи йын цы зоны, райсом цы уыдзӕн, уый, уӕд уыцы зӕххытӕ дӕуӕмӕ нӕ хӕцдзысты. Ӕмӕ та раивылдзӕн. Тамерлан, Ӕрыдон иуылдӕр ӕдасдзинады фарстатӕ сты. Ӕмӕ ӕрмӕст зджыды нӕ цӕуынц ахӕм арӕзтӕдтӕ, дӕхӕдӕг дӕр ӕй загътай. Ӕмӕ цӕмӕн ын афтӕ рауайы, цӕмӕ дӕттӕм бар, цӕмӕй кӕй фӕнда, уый ӕрӕвӕра йӕ хӕдзар. Закъон карз нӕу, исты кӕдӕй искуыд фӕкарздӕр кӕнын хъӕуы, ӕмӕ бар ма дӕттой ахӕм арӕзтӕдтӕ кӕнынӕн. Сахар амайӕн кодекс чи хуыйны, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ пълантӕ уой. Мӕ пълан пъланӕвӕрд уа, ӕмӕ дзы дихгонд уа хъӕуы мидӕг, цыфӕнды хъӕу дӕр хъуамӕ дихтӕ-дихтӕ уа зӕхх, мӕ иу пъланӕвӕрд уа. Мӕнӕ ам ахӕм амайынтӕй, ам та ахӕм амайынтӕй. Мӕ уый стыр куыст у. Мӕ мӕнӕ ацы туристтӕ куы рацыдысты, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ бынӕттон хӕдзарад хӕдзарадтӕ ӕмӕ бынӕттон администрацитӕ цӕттӕ нӕ уыдысты ахӕм хабӕрттӕм. Науӕдзӕм азтӕй райдаймӕ 2000 азтӕ куы рацыдысты, уӕддӕр кӕй куыд фӕнди, афтӕ амадта. Иу уагвӕрд дзы нӕ уыди. Ӕмӕ ныр та бынтон, бынтон мӕ ныккалдтой, иуылдӕр хӕхтӕм мӕ амайын райдыдтой. Кӕм, кӕм йӕ бон уым гӕбаз райста ӕмӕ та дзы цы йӕ фӕнды, уый атъӕпп кӕны. Мӕ дзы, мӕнмӕ гӕсгӕ, паддзахад хъуамӕ афтид туристтӕм кӕнӕ мӕнӕ хъӕууон хӕдзарадон программӕтӕ дӕр бирӕ сты тӕккӕ мӕ райрӕзт дӕр дзы бирӕ кӕмӕн дзы фосӕн дӕттынц хца, кӕмӕн цы мӕ дзы фермӕтӕ аразынц. Уыцы фермӕтӕ дӕр планӕвӕрд хъуамӕ уой. Мӕ дзы кӕмдӕр дзы уӕлмӕрдтӕй, кӕмдӕр дзы стӕй уыдон хъуамӕ зоной, кӕм дзы археологи ис. Мӕ уыцы плантӕ фидаргонд куы нӕ цӕуой, Германы Мамысоны куыд кӕнынц? бӕлвырдӕй бацыдысты, дзӕбӕх сӕм ӕркастысты, мӕ бындур сӕвӕрдтой фыццаг, пълантӕ скодтой, мӕ дарддӕр амайын райдыдтой. Иннӕ кӕмтты та афтӕ нӕу. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы куыст алы комы дӕр бакӕнын хъӕуы, ӕмӕ дзы цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ аив амад цӕуа. Айразмӕ, Тамерлан, зонӕм ӕй, ды бацӕттӕ кодтай сӕрмагонд доклад ӕмӕ йӕ нӕ парламенты депутаттӕн фехъусын кодтай. Уыцы докладмӕ куы ркасттӕн, уыдон цымыдисаг цалдӕр фарсты фӕкасти, кӕд ма рӕстӕг уа, уӕд сыл аныхас кӕнӕм. Ӕмӕ зӕгъыс, иу хъуыддаг у, ӕмӕ 2000 фыццӕгӕм азы ирыстойнӕгты базмӕлын кодта мӕнӕ Дӕргъӕвсы дзӕппӕзты уӕрӕсейаг туристтӕ, блогерӕй схонӕм, сӕрыкӕхцтӕ куы райстой ӕмӕ дзы къамтӕ куы истой, уӕд уыцы хъуыддаг. Ӕмӕ уӕд адӕм сызмӕстой, хъуыддаг байгом кодтой, административон уыди, уголовон нал, фӕлӕ йӕ дӕ фыстытӕм гӕсгӕ мӕ цӕст ӕрхӕцыди. Абон дӕр ма уыцы ӕгъдаухалӕг ӕфхӕрд нӕ баййӕфта. Йӕ рацы хъуыддаджы иугӕр адӕмы бартыл дзурӕм, уӕд кӕй бартӕ хӕлд ӕрцыдысты йӕ сӕ хъуыддаджы? Ома уыдон сты ингӕнтӕ. Дӕргъӕвсы ингӕнтӕ сты абон сӕ ӕвдисӕм туристтӕн, фӕлӕ уый у уӕлмӕрдтӕ. Ма уӕлмӕрдтӕ та кӕй уӕлмӕрдтӕ сты? Ирон адӕмӕй йӕ рагфыдӕлтӕ чи мардис, уыцы низӕй сӕ ӕвӕрдтой запастӕ-запастӕ ӕмӕ уыдон хъуамӕ хынджылӕггаг ма уой. Мӕ махмӕ ӕлгъысты хуызӕн у. Дӕ мӕрдтӕй дын фӕхынджылӕг кӕнӕд, дӕ ингӕнтӕй дын фӕхынджылӕг кӕнӕд. Нырма скифты замантӕй райдай ма бонмӕ дӕр афтӕ у ирон адӕммӕ. Ныр туристтӕ райдтой сом сӕркӕхц райста, раласта ӕддӕмӕ, къамтӕ йын фӕиста, социалон хызтӕ бакодта, худы, кӕсы мӕнӕ дам ацыйы, зӕгъгӕ, ме ӕппӕт дуне адӕмӕн ӕвдисы. Мӕнӕ Ирыстоны кӕйдӕр фыдӕлы сӕркӕхц райстон ӕмӕ дзы мӕнӕ хынджылӕг кӕнын, зӕгъгӕ. Мӕ цӕуылнӕ хъуамӕ мӕсты кӕной адӕм, цӕуылнӕ хъуамӕ загъд кӕной, ай циу, зӕгъгӕ, цӕмӕн хынджылӕг кӕнынц нӕ мӕрдтӕй. Мӕ балӕвӕрдтон мидхъуыддӕгты министрадмӕ балӕвӕрдтон, зӕгъын, ай циу, цӕмӕй йын кӕсут афтӕ, бафхӕрут ӕй, уый афтӕ уадзӕн нӕй. Кӕцӕйдӕр Уӕрӕсейы цыдӕр чызг, зӕгъгӕ, йӕ ном дӕр ын ссардтой фыццаджыдӕр фыццаг фыстӕджы фӕстӕ. Фӕлӕ ныкъкъуылымпы хабар. Мӕ сӕ райдтон фӕрсын, кусгӕ цӕуылнӕ кӕнут, цӕуылнӕ бакуыстат. Ныр абон раивта, ӕвӕццӕгӕн, ӕртыккаг министр, мидхъуыддаг министр республикӕйы. Мӕ уыцы хабар афтӕмӕй баззадис. Йӕ рӕстӕг рацыдис, ме бафхӕрын дӕр нал и рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. Уымӕн ӕмӕ йӕ рӕстӕг фхӕрыны рӕстӕг ацыдис. Закъонмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Йӕ рӕстӕджы куы нӕ бафхӕрид, йӕ рӕстӕг ацӕуынмӕ, кӕй фӕхонынц давность привлечение, уый ахицӕн ис. Мӕ афтӕмӕй баззад. Мӕ мын ахӕм диссаг фыстӕджытӕ барвыстой. Иу иннӕмӕй раппар-баппар фӕкодта, ракӕ-бакӕ фӕкодтой. Мӕ парламенты радзырдтон, зӕгъын, кӕдмӕ уыдзысты министрады минӕвӕрттӕ дӕр уым бадтысты ӕмӕ сын комкоммӕ уый тыххӕй загътон. Зӕгъын, цалынмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, ӕвӕццӕгӕн, цалынмӕ рацӕуймӕ цы нӕ фыдӕлты сӕркӕхцӕй нын Дӕргъӕвсы футболӕй хъазын райдайой, уӕдмӕ афтӕ кӕндзыстӕм, нӕ? Мӕ сӕм кӕсдзыстӕм, махмӕ ӕфсӕрмӕй ӕви цӕмӕй нӕ зонӕм. Ӕхгӕнын дӕр сӕ хъӕуы разы дӕн, фӕлӕ ӕнаккаг митӕ чи кӕна, уый фхӕргӕ куы нӕ кӕнай, уӕд иннӕ дӕр кӕсгӕ кӕн ӕмӕ зӕгъы, адонӕн афтӕ ӕмбӕлы. Мын ӕрдӕбон цӕй кой кодтам, зӕххытыл кӕй куыд фӕнды, афтӕ кӕй аразынц, уый. Закъон закъоны хуызӕн хъуамӕ уа. Мӕ уыйбӕрц паддзахадон уӕнгтӕ уымӕн сты, цӕмӕй закъон йӕ бынаты ӕвӕрой. Мӕ ацы хабар та афтӕ рауади, мӕ дыууӕ азмӕ ӕрдӕг фӕтох кодтам семӕ, парахат ӕй кодтон, социалон хӕсты дӕр парахат кодтон, комкоммӕ дӕр сӕм фыстон, фыстон сӕ прокуратурӕимӕ дӕр хыл кодтон, министрадимӕ дӕр. Мӕ итоджы афтӕ рауади, мӕ баззадис ӕнӕфхӕрдӕй уыцы адӕймаг. Мӕ та иуцасдӕр фӕстӕмӕ та чидӕр къамтӕ рауагъта. Закъони бынат фӕрын хъӕуы. Тынг хъыг у ацы хабар. Тугмондаг стӕм уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ дӕхи загъдау закъонӕн хъуамӕ йӕ бынат йӕ бынат уа, стӕй йын тых хъуамӕ уа. Хъуамӕ нӕхицӕй хынджылӕг кӕнын ма уадзӕм. Иттӕг раст. Тамерлан, стыр бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, йӕ уый тыххӕй. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ныртӕккӕ адӕймаг къуылымпыты сӕрты хизгӕйӕ цӕры. Уыдон ӕй кӕнынц Уыдон ӕй кӕнынц хъаруджындӕр ӕмӕ фендджындӕр. Хъуыды кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ зын рӕстӕг адӕймаг иунӕг нӕ вӕййы. Ӕххуысӕн ын закъонтӕ. Закъонтӕ стӕй бартӕ зонгӕйӕ адӕймагӕн йӕ бон зындзинӕдты сӕрты ахизын вӕййы. Кӕд сын хатт дзӕвгар рӕстӕг бахъӕуы йеуӕддӕр, фӕлӕ афтӕмӕй рӕзы граждайнаг ӕхсӕнад. Ӕмӕ уый та ахсджиаг хъуыддаг вӕййы алыхуызон социалон хъуыддӕгтӕ ӕмӕ фарстатӕ лыг кӕнынӕн. Нӕ эфир кӕронмӕ ӕрхӕццӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Программӕ комӕй-комӕй саразджытӕ сымахӕн зӕгъынц стыр бузныг хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.